mapunaan. Papa tao asyo Ibaba o halion po muna ang face mask bago buksan ang kamot. asin akoon an komunyon. Ngunya na Domingo, sa tuya pong pinagsaselebrar ang Prison Awareness Sunday. Magkakaigwa po kita nin second collections para sa mga bilanggo. Ang Carceres Commission on Prison Welfare nangangapudan sa mga may marahay na buot natabangan ang sa indang apostolado sa paagikan pagtaonin prayer book para sa mga nasa bilangguan kan tinangis, tigaon, iriga, asin, naga. Ang prayer book po niya na itatao sa inda nagkantidad na 200 pesos. Magrari na lang po sa opisina para sa detalye. Huli sa pagbaha po, dai po madadagos ang Grand Marian Procession sa aga, petsa 31 kan Oktubre. Ini po gigibuhon na sa nasa Sabado, petsa 5 kan Nobyembre. Ang enot na Sabado kan bulan pagkatapos kan misa sa pagkahapon. Puon niya na Sabado, petsa 29 hasta 31 kan bulan, gigibuhon ang trido para sa mga kalag. Sa mga misa, pagkaaga asin hapon, igwapo nin pagresponso sa mga kalag, sa gabos na misa kaiyan. Pakihagad na lang po nin mga envelope sa opisina tangani isurat nindo ang mga pangaran kan sa indong mahal sa buhay na buot ibali sa mga responso asin misa. Sa Nobyembre 1, ang misa sa simbahan sa Rosana, pagkaagang alas 6. Gabos na misa, pagkahapon, gigibuhon duman sa Campo Santo sa oras na alas 4:30, alas 8, asin alas 10 nin Banggi. Papamayungan ni Bishop Jose Rojas ang misa pag alas 8 nin Banggi. Igwaman po nin misa sa Campo Santo sa petsa 2, Nobyembre sa oras na alas 4 nin asin alas 6 nin aga. Available na po ang mga sobre sa opisina kan sa tuong parokya. Nalalagan kan pangaran kan sa indong mga mahal sa buhay. Mga pagirumdom asin katikesis sa aldaw kan undas. Enot, ang sementeryo o Campo Santo sarong sagradong lugar. Ini ang lugar kan mga gadan na Katoliko na tinubos ni Kristo huli kan bunyag. Maninigo na kitang nawalat digdi sa kinakman, magtaunin respeto sa banal na lugar na ini sa paagi kan pagmantiner kan kasagraduhan asin katuninongan sa lugar na ini. Ikadua, ang Campo Santo lugar nin pagpapamibi. Padanayon tapo ang katuninongan tangani na makapagpamibi nin maludok ang mga tugang nyatong Katoliko. Ikatulo, ang Nabua Catholic Cemetery, pribadong pagsadiri kan Roman Catholic Archdiocese of Cáceres. Ang simbahan po ang solamenteng nagmamanehar kan gabos na aktibidades sa laog kan Campo Santo. Daipo kamo maglaog sa transaksyon sa laog kan sementeryo na mayong permiso asin opisyal na resibo na gikan sa Arkidiocese kan Cáceres. Ikaapat, huli tayaon pa kita sa panahon nin pandemya, kaipuhan paman giraray ang mag-obserbar kan health protocol sa paagi kan pagsulot kan face mask, paglaag ni alkohol sa kamot, asin pag-obserbar nin tamang distansya. Daipo kita magsuruksukan sa sarong lugar. Ikalima,
Tangani na magkaigwa kita nin mahiwas na espasyo sa laog kan Nabwa Catholic Cemetery, daita po pagtugutan na magtinda sa laog kan sementeryo. Si mabisita magbakal na po nin kandila sa luwas kan Camposanto bago maglaog. Ang Camposanto po bakong merkado. Daita po paggibuhon na sa udan o tindahan ang mausoleo o sementeryo. Ang binakal lang po kan may sadiri kan mausoleo iyo an perpetual use. Alagad bako an propiedad kan mausoleo o Camposanto. May kasunduan pa po kamo sa simbahan kan kamo nakiolay na ilubong an sa indong mahal sa buhay sa Nabwa Catholic Cemetery. Ang maninigong lugar po sa pagtinda, iyo po sa luwas kan sementeryo. Ikaano, pwede pong itugot ang pagdaranin pagkakan, alagad bako po an inumon asin an pag-irinuman sa laog kan mausoleo. Kaya ipagbawal ta po ang pagtinda nin arak o alkohol. Irayo ta po ang banal na lugar sa posibleng desecration, huli kan kariribokan o kaguluhan na pwedeng darahon kan pag-irinuman. May angay po ang irinuman, mas angay po ang irinuman sa pribadong lugar. Ikapito, hinguwahon ta pong malinig an sa tong lugar. Bago, durante, asin pagkatapos kan undas, magdara po kita nin sako o lalagan kan sa indong basura asin ilaag sa tamang lalagan. Tawan ta po nin maaliwalas na lugar an sa tong mga namumuotan sa buhay na yaon sa Nabwa Catholic Cemetery. Ikawalo, hinahagad po niya mo na sa indong kooperasyon para sa solemne asin makahulugan na pagselebrar niya to kan kafiestahan nin mga kalag asin pagbisita sa Nabwa Catholic Cemetery ngunya na taon 2022. Sunod, mass wedding sa maabot na Disyembre 8, 2022 sa oras na alas 9 nin aga magkakaigwa po kita digdi sa parokya nin libreng mass wedding siring sa satong kostumbre taon-taon. Sa mga daipa po kasal sa simbahan, magpalista po sa opisina kan sa tong parokya. Ang deadline kan pagpalista ngunya na Nobyembre 8, 2022. Makihumapot na lang po sa opisina para sa mga requirements. Bukas na po ang pagpalista sa Little Niño 2023. Ang kafiestahan po kan Santo Niño sa petsa 15 kan Enero 2023. Ini pong search for Little Niño, papadrinohan kan ang Chila Domos Day. Ang proceeds po para sa improvement kan facilities kan Holy Cross Parochial School, the Catholic School of Nabwa. Salamat po sa donantes ngunya na nakaaging simana para sa pangangaipo kan sa tong simbahan. Diyos mabalos po. Ang sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, idinodolot para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dolot kan mga minasunod, Amparo Abitan, Benji Zachary S. Fortuno, Mr. and Mrs. Bienvenido L. Fortuno and family, Nierva Manyugo family, Silina Belen, Mrs. Miriam Agor and family, Mary Jo N. Sabareza, Mr. and Mrs. Ryan Hayag and family, asin Karen Garcia. Para sa sarong petisyon, dolot ni Marilyn and Maribel Pasion and family, asin Annie Ray and Edgar Bambot. Para sa mga kalag, gabos na mga kalag, dolot ni Mario V. Pontanares, Elena E. Faustino, Frances and Elfa Florese and family, Elinita, dolot ni Juana Rose Reyes, Elmore, dolot ni Irene Belmonte, Eulogio E. Clemente, dolot ni Leonor L. Pandes, Jesus E. Avelina, dolot ni Mr. and Mrs. Joscoro Renegado and family, Leonardo, dolot ni Paz Bermundo, Liberato E. Hipolita, dolot ni Niña Misola,
Lourdes, dulot ni Lea Bendal. Magdalena E. Bernardo, dulot ni Niña Misola. Marcelina E. Rosario, dulot ni Maribel B. Pasion and family. Modesto June, dulot ni Engineer Magno and Janet Agna Salvadora and family. Nelly E. Angeles, dulot ni Celina Belen. Remedios, dulot ni Leonor L. Pandes. Serviliano E. Yutequia, dulot ni Niña Misola. Stephen Carl, dulot ni Griasiano T. Oares. Victor E. Florentina, dulot ni Leonor L. Pandes. Sancho, dulot kan Holy Cross Parochial School. Pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Jason N. Nagales, as in Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Para sa sarong petisyon, dulot man ni Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Para sa kalag ni visitasyon, dulot ni Mr. and Mrs. Graciano Malazarte. Yaon na po kita ngunyan sa ika-31 Domingo kan ordinaryong panahon. Ang mahal na Diyos, matinao asin maheherakon. Inaapodan ang tao na magsarig sa pag-ataman ng Diyos sa iyang linalang. Alagad inaapodan man kita na magpartisipar sa gibo nin mahal na Diyos sa pagtugdok nin marahay na sosyudad. Bilang balos kan sa iyang bendisyon na itinao, sa tuman na hiras sa kapwa, tangani na mamate anta kung guranoan sa tong pagtabang sa satong kapwa. An sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, panginginotan kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko, si Reverendo Padre Albert S. Orillo. Matindog na po ang gabos asin maugman niya tong awiton an awit sa pagpuon. Oh,
Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios, asin ang pagkasumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang niya na ika-31 Domingo sa ordinaryong panahon, sa tuyang pinagsaselebrar ang Prison Awareness Sunday. Kaya sa misang ini, sa tuyang rumdumon, asin ipagpamibi ang mga tugang nyatong deprived of liberty. Asin kita nagpapasalamat sa Diyos sa kagurangnan, sa padagos na pagtao sa tuya, kan biyaya nin katalingkasan o freedom, kita na mga yaon digdi na in a way, day kita mayo kita sa ilang sitwasyon, kaya maninigo sana na sa tuya man na rumduman sinda, urog na ang sa indang mga pamilya. Matugang akontaan sa itong mga kasalan, tanganing magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada an sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katulinungan, sa mga taong marahayan buod. Inoo maumika, dinurokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Ulikan dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na kinbuktong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kang Diyos, ati ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kakuaan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa to ka Ama,
kaheraki kami. Kay kasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urog, kahalangkaw. Yesu Kristo kay Ma, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kang Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, Diyos na makakamhanasin maherakon, na ginigikanan kan atang, tanganing maniligong asin makangalas na makapaglingkod ka kan sa imong mga parasunod. Warasan sa mo namimibi kami, na daing kaulangan kaming maghidali, pasiring sa imong mga panuga. Huli kay Yesu Kristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matukaw po ang gabos. Ang pagmangno ning Diyos, mahihiling sa pag-ataman niya kan gabos na sa iyang linalang, asin sa kapatawaranin mga kasaalan. An babasahon, sarong awit nin pag-omaw, asin pagpasalamat sa iya, huli kan sa iyang providensya. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Kadunongan. Kagurangnan, ang bilog na kinaban sa atubang mo, kaiba sa alpog na nakakapagpakiling kantimbangan. Kabaing sa tagdo kanhamog na nahuhulog pagkaaga sa daga. Alagad ika, naheherak sa gabos. Huli taan gabos sa imong magigibo. Asin, linilingawan mo ang mga kasaalan nin mga tao. Tanganing sinda magsulsol. Namumuotan mo ang gabos na nabubuhay. Dai mo ay kinakauyam, an anuman ang sa imong nilalang. Huli ta dai mo kuta na linalang. Kung sa imo man sanang ikakauyam, paanong mabuhay an anuman, kung bakong huli sa imong kabutan? Paanong magdadanay an anuman, kung bakong huli sa imong pag-apod? Sa imong inaataman ang gabos na bagay, huli taan gabos sa diri mo. Kagurangnan. Ika namumuot sa gabos na may buhay, ang sa imong espiritu na daing kagadanan, yaon sa gabos na bagay. Luway-luway na sa imong tinatanos ang mga nagkakasala. Sa imong pinagigirumdom, asin pinatatanidan, kan mga bagay na sa indang pinagkasalaan. Tanganing maglikay sinda sa karaatan, asin maglaom sa imo kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo. Sagkod pa man, sa kuyang pag-uumawon, ang sa imong ngaran, o Diyos na sa kuyang hade. Sagod pa man, sa kuyang pag-uumawon ang sa imong ngaran, O Diyos, na sa kuyang hade. O umawon ta ka, O Diyos, sa kuyang hade. O umawon ko ang ngaran mo sagkod pa man. O umawon ta ka, arual daw. O umawon ko ang ngaran mo sagkod pa man. Sagod pa man, sa kuyang pag-uumawon ang sa imong ngaran, O Diyos, na sa kuyang hade. An kagurangnan maugayon asin maheherakon. Maluya sa pag-anggot, mayaman sa pagkamuot. An kagurangnan marahayon para sa gabos. Maheherakon para sa gabos na linalang.
Sagod pa man sa kuyang pag-uumawon an sa imong ngaran o Diyos na sa kuyang hade. Ang gabos mong linalang magpapasalamat sa imo, kagurangnan. Asinan sa imong mga surugoon, magpapasalamat sa imo, siring man. Sa indang ibabareta ang kamurawayan nin sa imong kahadean, asinan sa imong kapangyarihan, O Diyos. Sagod pa man sa kuyang pag-uumawon an sa imong ngaran o Diyos na sa kuyang hade. Ang kahadean mo daing katapusan. Maghahade ka sa panahon na daing kasagkoran. Ang kagurangnan maimbod sa gabos niyang tataramon. Mamumuoton sa gabos niyang mga gibo. Sinusurog nin kagurangnan ang gabos na napupukan. Binabangon ang gabos na napapadungkal. Sagod pa man sa kuyang pag-uumawon an sa imong ngaran o Diyos na sa kuyang hade. Huli sa mga sabi-sabi, ang banwaan sa Tesaloniva, naghuna na maabot na ang ikaduwang pagdatong ni Kristo. Hinulitan ni San Pablo ang banwaan na daingo na matakot, kundi na hinguwahon ninda na magin maninigo kan pangapoda ning Diyos. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikadawang surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Ini ang dahilan kung tadaw-tadanay mi kamong ipinapamibi. Tanganing gibuhon nin Dios na magin maninigo kamo sa iyang pag-apod. Papangyarihon lugod nin Dios ang gabos nindong marahay na mawot sa paagi kan sa iyang kapangyarihan, asin mahaman ang mga trabaho na ginigibo nindo huli sa pagtubod. Sa siring na paagi, ang ngaran kan sa tong kagurangnan ni Jesus, papamurawayon sa saindo, asin kamo sa iya. Huli sa biyaya nin sa tuyang Dios, asin ni Jesucristo na sa tong kagurangnan. Dapit sa pagdigdi ni Jesucristo na sa tong kagurangnan, asin sa satong pagtiripon, tanganing magsabat sa iya, nakikamaherak ako sa indo, mga tugang, na daitulos kamo maribong o mahandal, huli kan usipon na nag-abot na an aldaw nin kagurangnan, sa paghona na ipinagprofesiya mi iyan, ipinaghulit o sinurat. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrokyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ang pagbasa kano'y banal na Ebanghelyo, sosoki San Lucas.
kamurawayan sa imo kagurangnan. Naglaog si Jesus sa Jericho, dangan naglakaw paluwas. Igwa duman sa Jericho, nin mayaman na puon kan mga parasingil nin buwis, na ngaran Sakeo. Buot niyang mahiling si Jesus, alagad ay niya nahiling, hulita hababa siya. Asin hulita kadakol kan mga tao, kaya nagdalagan siya sa inutan kan mga tao, dangan nagsakat sa sarong kahoy na si Kumoro, tanganing mahiling niya si Jesus pag-agi duman. Pagtangod ni Jesus sa kahoy na ito, tinangad niya si Sakeo sa kasinabihan, Sakeo, hilig dyan tulos, hulita sa harong mo ako madagos ngunya na aldaw. Hidaling naghilig si Sakeo, asin maugman niyang pinadagos si Jesus sa saiyang harong. Kan mahiling ini kan mga tao, naggurumod-gumod sinda. Ang taong ini nakikidagos sa harong, nin sarong para kasala. Nagtindog si Sakeo sa kanagsabi kay Jesus, Kagurangnan, itatao ko sa mga dukha an kabanga kan mga rugaring ko, asin kung may nadaya ako, duwang doble an ibabayad ko sa iya. Nagsabi si Jesus sa iya, ngunyan na aldaw, nag-abot ang kaligtasan sa pamilyang ini. Hulit ang taong ini, gikan man ki Abraham. Hulit ang akinin tao, nagdigdi sa paghanap asin sa pagligtas kan nawawara. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Mag-ula po kita. Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang. May sarapong usipon manunungod ki Pope John the 23rd. Siya po itong Santo Papa bago ki Paul VI asin John Paul II. Kan si John Paul the 23rd po da ama ilihir bilang Santo Papa, kadakul ang nagtaasan mga kiray dahil pinag-iisip nindo ano daw ang magigibo kaining bagong Santo Papa dahil siya 70 anyos na, asin ikadua bako man siyang popular. Oh, so dakul ang nagdaduduang isip mapapadapit sa iyang kakayahan tangani na giyahan ang bilog na simbahan. Alagad kan siya mailihir bilang Santo Papa, ang enot niya pong ginibo iyo ang pagbisita sa mga prisuhan duman sa Roma, asin pinagkakaulay niya itong mga priso as if they are equals. Normal, casual na pag-uulay, asin sa iyang hinira sa inda na sabi niya, ako man, igwaman akong pinsan na yaon sa bilangguan. Napakalipot po ang sa iyang pagrinar bilang Santo Papa. Alagad, kadakul ng mga pintuan ang nabuksan. Asin ang nabuksan na pintuan, siyempre ang pintuan kan simbahan, kan sa iyang pinagpunan ang ikaduwang Konsilyo Vaticano. Oh? Ang ining pong Vatican Council, inyo po ini ang nagdara kan kadakol na pagbabago sa simbahan. Magpuon sa pagselebrar kan Santa Misa, na kaito ang pagmisa na katelik ang padi asin sa lingwaheng Latin. So ining sa tuyang liturhiya ngunyan
bunga po ini kan mga pagbabago na dinara kan ikaduhang Konsilyo Vaticano asin uli ini po huli kang Santo Papa na inapod pong John the 23rd ang nagbukas kang nasabing konsilyo. Namumutan ang mga tugang, huli kayan, sabi kayan, kadakol ang napalaya sa simbahan. Huli kan manlain-lain na sistema na imbis na magian para sa mga tao naging magabat. Kaya huli kan mga pagbabagong ini, in a way, kadakol ang nabilanggo na napalaya. Namumutan na mga tugang, ngunyan na Domingo, mantang sa tuyang pinagseselebrar ang Prison Awareness Sunday, pwedeng isipon niya to na ang sa tuyang focus, iyo itong mga tugang niya to na deprived of liberty, na maybe, yes, physically, deprived sinda kang liberty dahil sinda nakukulong. Alagad ang Ebanghelyo na sa tuyang nahinanyog po ngunyan, tutukarman, mapapadapit sa ibang klase nin pagkakabilanggo, nin kadaklan na mga tao. Asin, kabilang kita diyan na mga parakasala na bibilanggo sa buhay nin kasalan. Asin, ang istorya ni Sakeo sa Ebanghelyo, sa mga kadakol na istorya nin pagkakabilanggo sa buhay. Ano po ang buhay ni Sakeo? Si Sakeo po, maski nga ni tinuturing na mayaman dahil siya ang may kontrol kang buwis. Alagad siya po sarong tao na bakong maugma. Dahil gayo ganapan sa iyang kaugmahan dahil kadakol ang nasusuya sa iya. Ini po kaya ang buhay na sa iyang nalaugan. Palibhasa siya ang pamayo kan mga taga-kolekta nin buwis. Igwa po siyang agreement sa gobyerno kan Romano na hulita siya ang sistema po kaya sa pagkokolekta ng buwis, ang gigibuhon igwaning bidding na kung sisay ang makatauning halangkaw na buwis duman sa Roma, usually iyo ang pinapamahalaan kang pagkolekta kang gabos na mga buwis sa sarong distrito. Asin iyan nakuha ni Sakeo. So, in a way, talagang mayaman siya dahil ang nakukolekta niya more than pa sa linalauman kan gobyernong Romano. Kaya naaanggotan sa iyang mga kababayan dahil labis siya na magkuanin buwis. Alagad kaya yaon man dyan sa iyang kamunduan dahil talagang kinakasuyaan siya kan mga tao. Alagad sa paglipas kan panahon, nadangog niya ang mga pagtutuklo ni Jesus. Aram niya na si Jesus luway-luway na naging popular, hulikan sa iyang pagtukdo, kaya nagkaigwas po siya ng interest na at least mahiling niya si Jesus. Kaya susog sa Ebanghelyo, si Sakeo, bago pa man mag-abot si Jesus, mag-agi duman sa iyang lugar, nagsakat po sa sarong kahoy na sikomoro. Asin, tangani mahiling niya si Jesus. Hulita siya hababa, kay puhan niya talagang magsakat sa kahoy. Tangani sa nang mahiling ni Jesus. Alagad, si Jesus ang nakanutisya sa iya. Si Jesus ang nakahiling tulo sa iya na yaon duman sa itaas ning kahoy. Kaya ang sabi ni Jesus, Sakeo, baba ka diyan. Ninhulita, madagos ako sa imong harong.
As in, ang mga tataramo na ini ni Jesus, imagine, inapod ang sa iyang pangaran, mayong sinabi kong na siguro si Jesus merong, dahil popular man ini sa Sakeo sa lugar, siguro nadangog naman ni Jesus ang pangaran na Sakeo. Kaya, kan mahiling niyang yaon duman sa itaas, inapod siya ni Jesus na bumaba, hulita siya mabisita sa iyang harong. Dakulang kaugmahan ang namatean ni Sakeo. Asin ang kaugmahan na iyan na itinaon ni Jesus, nagdara sa iya tangani na magsabi, kagurangnan, kung may nadaya man ako, makadubli kong ibabalik sa mga dukha. Namumutan ng mga tugang, ini ang istorya nin pagbabago. Istorya ning konbersyon. Sa halawig na panahon, si Sakeo nabibilanggo sa kasalan, nabibilanggo sa kamunduan. Maski nga ni siya mayaman, alagad nakakamati siya ning kamunduan. Day niya nahiling ang kahulugan kan buhay, hasta nag-abot si Jesus sa iyang buhay na nakapagdesisyon siya na ibabalik niya ang gabos niyang nakuha ning daipatas o unjustly taken from the people, as in ibabalik na iyan na makadoble. Namumuta na mga tugang, sa kadaklan na beses madali kitang makarelate sa buhay na ini ni Sakeo. Ano ang pagkakapareho ta ki Sakeo? Gabos kita may experience ning kasalan. Gabos kita makasalan. As in, iyan ang buhay ni tao. And ining passage po na ini, kadugtong po ino, kabilang sa mas mahiwas o mas general na konsepto ni Jesus mapapadapit sa pag-apod sa mga nawawara, sa mga nagkakasala. Bago po kan ibanghelyong ini, yaon po diyan ang parabola mapapadapit sa nawawarang karnero, as in nawawarang barya. So ini po ang garo umbrella kan saro sana ini sa mga istorya na mayong ibang tinatawanin doon o punto iyo an paghahanap ning kagurangnan sa nawawara. Siya napadigdi bako sa mga matanos kundi sa mga parakasala na arog ki Sakeo, asin sa kadaklan sa satuya. Asin ini invitasyon. Ang istoryang ini iimbitar po sa satuya nin konbersyon o pagbabakli sa satuyang pagkabuhay. Ginamit ni Jesus ang istoryang ini ni Sakeo not simply to talk about Sakeo, but to talk about our condition as sinners. Ang problema po kaya sa satuya, it's difficult to accept that we are sinners. Iyan ang primerong kaulangan niya sa pagbabago. Kung daita maako, na kita makasalan, na kita may pagkukulang sa kagurangnan. Napakadali na mag-urulay, mapapadapit sa kasalan kan iba, pero mapapadapit sa satuyang pagkakasala. Iyan ang dipisil po. So iyan ang enot na obstacle to conversion. Kung daita na aako na kita bilang tao, may kasalan kita. Kaya yan man ang dahilan kung maski ang sakramento ng pagkumpisal is among the unpopular sacrament. Ninhulita napaka-dipisil ang paglalakbay pasiring sa sadiri. Napakadipisil ang mag-atid-atid kan sa tuyang mga pagkukulang. Mapakadali na hanapon ta ang kasalan nin iba, pero sa satuya, dipisil. As in, ang kadua po na obstacle po sa satuyang konversyon, iyo po ang satuyang
failure to respond to the invitation of the Lord. Minsan pigpapasipara ta. Many times, ang Diyos sa paagi ni Jesus nagsasabi sa satuya, repent and believe in the gospel. Pero maski pirang beses tanang nadangog iyan, pinagpapasipara ta iyan. Dahil tanggayo pinagtatawaan ning atensyon. Kaya si San Pablo sa ikaduwang pagbasa ngunya na Domingo, nag-iinganjar sa tuya, yaon ang sa iyang persistent sa mga taga-Tesalonika na magbagunin buhay. Because duman sa Tesalonika, may mga kaisipan ang tao. Anyway, ngayas, haloy pa man ang second coming. Totoo, mabalik si Jesus, pero haloy pa man iyan. Kaya pinapagirumdum ni San Pablo ang mga taga-Tesalonika, magbakli kamo, magbakli nin buhay, magmaigot na kamo mag-andam sa ikaduwang pagbalik kan kagurangnan. Namumuta ng mga tugang, pwede sir, iyan aman ang pwedeng maging kamugtakan ta. Dahil ta aram kung noarin, asing kung paano kita noarin, asin noarin kita maatubang sa satuyang kagurangnan. So kuya, sa mga aldaw na ini, nagpapasalamat kita sa mahal na Diyos na tinatawang kita ning pagkakataon na magbakli kan sa tuyang buhay. Nagpapasalamat kita dahil at least buhay pa kita nilibre sa mga pag-alaman kan bagyo. Siguro sa mga panahon na ini may mga tao na nawaranin buhay dahil sa kalamidad. So every day is a gift, is an opportunity for us. Tanganin kita magbalik sa kagurangnan, magbakli nin buhay habang tinatao sa tuya ang pagkakataon na iyan. Asin iyan ang napakahalagang mensahe kan Ebanghelyo sa tuya na Domingo. Kadakol pong mga kaulangan, kadakol po ang nagpupugol sa tuya na mahiling sa Jesus. Alagad, siring Sakeyo, magibo kita ng paagi na ang pagbabagong iyan mangyari sa tuyang buhay. Asin ang pinakamagayon na nangyari sa buhay ni Sakeyo, bako nang dahil na siya nagbalik sa dating buhay. Totoo, nagkasala siya, alagad ang magayon na madangugta sa kagurangnan, ngapit na aldaw, ngunyan na aldaw, duminatong ang kaligtasan sa harong na ini. Sisay anday maiuugma sa mga tataramon na iyan ni Jesus. Parihong tataramon ang madungugtas na ang kaligtasan na pinag-o-preserve ng kagurangnan. Ngapit mapipwede na mga aldaw. Ipahayag ta ang sa tong pagtubod. Ako sa Diyos amang makakamhan, paglalangkang langit asin daga, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong niya, kagurangnan ta. Ipinangida muli kan Espiritu Santo, Nagi Virgen Maria, pinagasitan kang panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus nagadan asin ilineo ko. Umihilig sa mga
sa pagkabuhay liwat nilamang sa buhay na galing kasagkuran. Buksan niya to ang satuyang puso sa Ama na nagmabuot kan kaligtasan ning gabos sa pagsugo sa iyang aki na hanapon asin iligtas ang mga nawawara. An sa tong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayokan simbahan, magpadagos kan gibo kan kagurangnan, sa pagiging mga daluyan, nin pakipag-ulian asin kaumayan, nin mga parakasala, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasamantala sa mga dukha, asin nanginginabang sa inda, makagimadmad kan sa indang salanggibo, asin mag-arog kisa keyo, sa pagtalikod sa buhay, na makasalan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos, maging andam sa pagsabat sa kagurangnan, no arin man siya magdatong sa satuyang buhay, asin tugutan ta siyang mag-erok sa satuyang puso, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an aroaldaw na pagsakit, nin mga naghehelang, magindalan pasiring sa saindang kabanalan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, magkamit kan premyo nin kaugmahan, na daing kasagkoran sa langit nun nakahadean, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa tuyang rumumdumon, sa tuyang pagpamibi, ang sa tuyang mga tugang na naapektuhan kang nag-aging kalamidad, nalugod tawan sinda ning kusog, tanganing maatubang ninda, ang mga kadipisilan, darakan sa indang kamugtakan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, panuaan sa muyang puso, kan sa imong pagkamot, warasan ang nakakaligtas mong tabang, urog na sa panahon na kami mapadungkal, asin padanaya kami sa imong pangataman, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia.
tabi. Magpamibi kamo matugang tanya sa kuasin sa idong atang, magkanigong agoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ining sakripisyo magin malinig na pagdulot sa imo, asin para sa mo banal na biyaya kan pagkahirak mo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tao, sa pagtios, pinara niya ang sa mong makasalan. Sa pagkabuhay liwat, hali sa magadan, binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran, sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kaibakan kadakul-dakul na angheles asin santos, nag-aawit kami sa imo kan himno ning kaumawan, daing tapos na nagsasabi, Kagurangnan, ikanagadaan banal, burabo ni gabos na kabanalan, kay ning maatang namibibi kami, pabanalakan ang buon kan sa imo Espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpasalip sa God sa pasyon, nagwas siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaki niya asin tinao sa iyang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man in kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon indo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubod. Kagadan mo kagulangan, pinapamareta niya mo. Buhay mo liwat, ipinakahayag, sa tunay kamatan mo. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa paghamuot kay bakan sa mong papa si Francisco, kan sa mong obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromdumas sa iyong pagkaherak, ang sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na Ina kan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kahit pa nakapagayagaya sa imo, magkanig maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gapos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gapos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugtuan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Yaon sa langit, mahalon ang ngalan mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari buot mo sa dagat, ninsiring sa langit. Ang sabong kakanon sa arualda,
kasalan. Siring na pinapatawad niya mo. Ang mga nakakasala sa muya. Asinare kami pagdaraan sa sugod. Kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga daw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay nataling ka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Siring man ang kamurawayan sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo, hari pagilingaan sa mong makasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninungan asin pagkasararo, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawhan kamo kan tanda nin katuninungan. Kasalan kan kinaban, kaheraki kami, Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami, Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami ni Katolino. Uya ang Kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalagma o umayan.
Liwat pagirumdum po, pakihali po kang face mask bago buksan ang kamot sa pag-ako kang komunyon. Hawak ni Kristo. Amen. Tindog po. Mambibig kita, kagurang na namibibig kami, ang gawi kan sa imong kusog, mag-arog sa mo, tanganing napasog kan mga langit no na sakramento, kami maandam hulikan sa imong balaog, na magkamit kay ning mga panuga, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Mag-ula po para sa nagkapirang anunsyo. Enot, siring po sa sakuya ng nasabi sa kapinuunan kang misa ngunyan na Domingo sa tuya pong sineselebrar ang Prison Awareness Sunday.
magkakaigwa po kita nin second collection para sa mga bilanggo niya itong mga tugang. Siring man inian sa tuyang maging suporta sa apostolado kan Caceres Commission on Prison Welfare orog na ang pag-provide sa inda ng mga prayer books. Ikadua po, liwat padagos po ang freedom of masses para sa mga tugang niya tunggadan. Isurat na lang po sa mga envelopes na yaon sa tuyang opisina ang mga pangarangkan sa inyong mga namumutan sa buhay tanganing maibali sa pagresponso. Siring man, liwat siya sa kuya pong pinapagirumdom na huli sa pagbaha, dahil po padagos ang Grand Marian Procession sa aga. Asin, imbes kayan, gigibuhon na sanaan ang Grand Marian Procession sa enot na Sabado, ngunya na Nobyembre 5. Si enot pong plano ang first Saturday Penitential Procession pagkaaga, alaga dahil sa development pong ini, kabali na po sa Penitential Procession, asin ang Grand Marian Procession combined sa hapon. Pagkatapos ko kang alas 5:30 misa. Siring po sa na-announce na pagpuon kang misa, igwa po ning mass wedding sa December 8, siring sa satuyang nakaugalian. Alagad po ang huring aldaw kan pagpalista November 8 tangani makapag-observe ko po kita ning 1 month preparation bago kang mass wedding. So bot ko pong i-anunsyo then ngunya na hapon po iyo ang coronation kang Rosary Queen. So sabi kang mga organizers dawa ko yan, medyo ang ibang party baha digdi sa nabwa, pero ang coronation digdi sa simbahan, dadaguson manggiraray. Anyway po, mainit naman, hopefully, magiging marahay ang sitwasyon ngayon na hapon. And ang mga Rosary Queens po ngunya na hapon, sa oras na alas 2, magkakaigwa kang coronation rites. By the way, nagkaigwa po kita ning canvassing kanakaaging Domingo, asin ang gross amount po na natipon out of this search for Rosary Queen, ang gross po is 1,070,434.75 centavos. So first time po ini naka 1 million sa Rosary Queen, and ang naging net amount po less the candidate share, iyo po 688,238 centavos. Ini po na makukuadigdi, kabali po digdi ang pag-renovate kang CWOL office. Asin, ini po papandagdag ta sa nagasto po digdi sa tuyang altar na by the way nag-abot sa 3,215,704.80 centavos. Halos po hinalon lang po si sa tuyang nakuha sa Easter Angel, pero sa mga hopefully na mapapanuan ta in due time through our fundraising initiatives. Kaya salamat man po sa padagos indong pagsuporta sa mga proyekto kan sa tuyang simbahan na maski nga nag-agi ng pandemya, di man po nagkulang ang sa indong pagsuporta. Sana po padagos na bendisyonan kamo asin ang sa indong pamilya, kan mga bendisyon na sa indong kinakaipuhan, huli kan sa indong mga karahayan. So, kung available po kamo sa atyan para sa coronation, so at 2 o'clock po gigibuhon ang coronation rites digdi sa simbahan. Matindog na po kita. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan. Anama, asin anaki, asin an Espiritu Santo.
Amen. Tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Palakpakan niya ito ang sagurangnan.